Цхьана замангахь цхьа лулахо хилла, цхьа ши лулахо хилла. ТӀаккха и цхьа лулахо шен дуккха даьхни цхьа декхар а вахана, и декхар дохка лаьаш хилла, дӀадала, и декхар дӀадала аьтто боцуш, гаттавелла, бӀаьрзвелла, шен керт йохкаваьлла иза. ТӀаккха и керт юхкуш, эцу Ӏеш болчу эцу шахьарехьа чӀогӀа ахча долуш хила болуш болу нахана тӀе а вахана, цо аьлла: «Иштта хӀара юккъехь йош йолу хӀара керт юхкур яра ша, оьцур яцара, чӀогӀа даьхни оьшуш хьал хиллийра шега», аьлла. Вукхо тӀаккха юккъехь хиларна, шахьар юккъехь хиларна, дикачу меттигехь хиларна, дика ду, ша хӀоккхул даьхни ло реза ву аьлла, жимма алсам даьхни делла цо цунна. Ва догӀу чӀогӀа реза ма ву ша аьлла, и керта юхкуш а барт бечу хенахь дика ду, шен кертанна-м хӀоккхул мах белира, шен лулахочунах кхин оццул мах беза шена аьлла. Вукхо аьлла: «ХӀей, хьо дукха вахарг, ша инзаре дукха хан ю ша мах беш волу, йохк-эцар лелош волу, шена са гина цкъа а керт юхку».